Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya sahabat, mungkin kalian menunggu-nunggu video saya, sahabat ya. Oke teman-teman, ikutin terus video saya teman-teman. Berburu kali ini kita di lahan tanaman laos ya teman-teman. Oke teman-teman, lanjut. Ini teman-teman kendaraan yang sering saya bawa teman-teman. Oke teman-teman, tanaman laosnya, wow, pemandangan saya. Tidak hanya saya berburu teman-teman, tapi sekalian saya mau memperlihatkan teman-teman tanaman laos, perkebunan laos tempat saya ini teman-teman. Ya mungkin kurang lebih hampir ada 1 hektar ya teman-teman. Lumayan sih siapannya. Oke teman-teman, ikutin terus keseruan saya berburu ya teman-teman. Kita cari burung yang lebih mantap lagi teman-teman. Oke teman-teman, jangan kita skip ya teman-teman, dan jangan kita stop videonya teman-teman, karena saya akan berburu, akan sampai ke tempat perburuan saya teman-teman. Lumayan sih di sini, masih banyak ya, kayak macam-macam burung nih teman-teman. Banyak sih, kadang saya kalau lagi nongkrong, burung tekukur sama burung punai, jalak, masih banyak teman-teman. Oke teman-teman, belum apa-apa, belum sempat sampai di tempat saya udah disambut sama burung tekukur teman-teman. Oke teman-teman, boleh mendengarnya. Ini dia teman-teman, ada burung satu teman-teman, tapi biar aja dulu lah, mau saya shot tapi nanggung gitu teman-teman. Oke teman-teman, mungkin di sinilah saya tempat berburu teman-teman. Saya mungkin akan nyanggung di sini teman-teman. Nah, pas di bawah pohon sawit ini mungkin teman-teman, sekalian buat sanggungan teman-teman. Oke teman-teman, ikutin terus keseruan saya, mantap. Nah ini dia teman-teman, nanti kita shot dulu teman-teman, soalnya agak gelap teman-teman. Kita coba shot dulu teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Oke teman-teman, kena teman-teman. Kita coba ambil dulu teman-teman. Poin 1 teman-teman, mantap. Kita tunggu lagi teman-teman. Ini masih banyak burung tekukurnya teman-teman. Ini dia teman-teman. Kita coba shot teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Oke teman-teman, alhamdulillahirrahmanirrahim. Tergantung teman-teman. Oke teman-teman, kita ambil dulu teman-teman burung kutilangnya teman-teman. Di sini dia tadi teman-teman jatuhnya teman-teman. Mana dia tadi jatuh? Kayaknya kesini dia teman-teman. Oh ini dia teman-teman. Iya teman-teman, ini dia teman-teman. Datang lagi burungnya teman-teman. Oke teman-teman, ini dia teman-teman. Terocok lagi ini teman-teman. Kita coba shot ya teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, meleset teman-teman. Oke teman-teman, ini dia teman-teman, datang lagi burungnya. Kita coba shot ya teman-teman. Ada 2 teman-teman. Wih, mantap sekali teman-teman. Bergandengan nih, lagi pacaran teman-teman kayaknya nih. Oke, yang satunya malu-malu dia. Kita coba shot ya teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Oke guys, iya teman-teman, perburuan kali ini cukup sampai di sini dulu teman-teman. Kali ini saya dapat poin 2 ya teman-teman. Ya lumayan sih, dapat 2 ekor burung terocok sama burung kutileng ya teman-teman. Oke lah, nggak apa-apa teman-teman, karena harinya udah mulai gelap ya teman-teman, udah azan maghrib juga. Mungkin di lain waktu kita akan berburu lagi teman-teman. Sekian dulu dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.